Baik, hadirin sekalian, selanjutnya marilah kita mendengarkan uraian takziah yang insya Allah akan disampaikan oleh Bapak Ustaz Jumadi, S.Pd.I. Nantinya insya Allah juga akan dirangkaikan dengan doa. Ya, mudah-mudahan apa yang disampaikan nantinya bisa bermanfaat bagi kita semua. Dan kepadanya kami persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, amma ba'd. Fa ya ibadallah, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala fil kitabil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innaka mayyitun wa innahum mayyituna, tsumma innakum yaumal qiyamati inda rabbikum takhtasimun. Sadaqallahul azim. Jamaah Tazkiratul Maut yang sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, iyanaro ada sipato na sitinaja narialai sebagai pabbukka warekkada. De'gaga elo ulleta idi tolinoe, na elo ullena manengmi Puang mappancajie. La haula wala quwwata illa billah. Agi-agi kejadian ri lebo'na iye linoe, naparamattentu natu taro-tarona Puang Allah Ta'ala. Salawat serta salam tak lupa kita junjungkan kepada Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iya engkae pura ritapi, ritanda, ripile, iya engkae lau ri lebo'na iye linoe sebagai akkacoereng sukku ri lalenna atutungangnge. Sikira-kira akkatta nennia minasa, maelo manekki tu maccinrolai salompe madecenna, imma'gi nawarekkada makkiade'na, nennia ampe kedo madecenna, namammagi-magi nayulle singkerru'i ri laleng atutungang linota, namancaji letea syafaat maraja matti ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala. Jamaah Tazkiratul Maut yang sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rimuka de'pa namalampe bicarae, marillauka ri idi maneng tu mangkai maneng hadere ri lalenna iye onroangnge me, untu engka yolo matu tanna cinampa, nasaba magai, de'pa gaga ustaz, de'pa gaga paccerama rampe makkeda makanja tu narekko macceramai tauwe, namarema mutomma tauwe riawa. Gangkanna willauwi ininnawa madecetta, sarekkuammangngi engka kelo tanna cinampa, nasaba magai, iya maccerama paddetto tu umetta, palingang patajjammi. Iya, insyaallah cinampami. Saba makkedai pattaro adanna anri gurutta Yunus Maratang, makkedai nasa kujokkaki maccerama, engka tu tanda-tandana. Makkedai yang pertama, narekko iyaro tanda pertama muncul kepada seseorang, maka undur-undur bicara mama. Agi aro makkedai pattaro adanna anri gurutta, nasa kujokkaki maccarama, iyatu tandai yaku engka tau lingki lo kanang ulunna nampa sillingki lo kiri, nappa lo monri ulunna tattumpu ri kaderae, to cakkaruddu iyatu, undur-undur ni caramata. Tapi makkedai gurutta, yaku iyewe seddi engka ria tau caramaiye, paje bawani maccaramaiwe. Aga iyaro? Narekko engka tau keru'ni anninna, maka pajeni iyatu maccaramai. Nasaba tau caula dana iyatu, nasaba menre'ni siwali kanninna sebagai tanda kode makkeda pajeni maccaramai. Ya. Jamaah Tazkiratul Maut yang sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, rimuka de'pa nayattamangiwi addawa-dawang abicara amateangnge, maka marelloka siri di manang makkedai untuk membacakan surah Al-Fatihah kepada almarhumah I Aminah. Cocok. I Amina dia. Ya, almarhumah I Amina. I Mina, ya, I Mina ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam, summa ila ruhi I Mina. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta alaihim. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih. Jamaah Tazkiratul Maut yang sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narekko amateang melo ribahas, maka ujung-ujungnya engkaki bicarai tappa'ta lao ri Puang. Jadi ku amateang ibahas, Pak Bu, tappa ipake keimanan. Nasaba magai, de'pa gaga to pole katteong, to mate pole katteong lisu mappau, makkedai hati-hatiki, engka tongeng tu esso ri monrinna Puang. De'pa gaga to lisu. De'pa gaga to mate tallisu mappau, gangkanna narekko tania tappa ipake, maka samanna tu masussa ritarima. Samanna masussa itarima. Na iyatu amateangnge itu merupakan musibah paling besar. Makkedai tu penritata, "Al-mautu huwal musibatul uzma," iyatu amateangnge merupakan paccoba kamanang battoa ri lebo'na iye lino. Jadi memang iyatu amateangnge merupakan paccoba kamanang maloppo ri lebo'na iye lino. Tetapi engka mopa kamanang maloppopa dibandingkan kematian itu sendiri, aga iyaro al-ghaflatu anil maut wal ghaflatu anillah. Cakkalupae ri amateangnge nennia cakkalupa ri Puang Allah Ta'ala. Jadi kapan kita kena musibah, aja lalo mucakkalupa ri amateangnge, nennia aja to tacakkalupa ri Puang Allah Ta'ala. Kapan kita lupa akan kematian, cakkalupa toni ri Puang Allah Ta'ala, dua nitu kannaki cakkalupae ri amateangnge, nennia cakkalupa ri Puang Allah Ta'ala. Sehingga iyatu ku meloi mate tauwe, Pak, itu ada tanda-tandanya. Nasaba magai Nabitta sendiri, biasai narekko meloi tau lisu ri pammasena Puangnge, mabiasa tu engka tau sappa maneng iyatu anggotana. Nasappa manengngi mappammula anakna. Nasappa manengngi anappona. Makkeda tegani appoku, tegani anggota laddaku. Karena memang itu engka mettoha tanda-tanda nabberea Puang Allah Ta'ala, sehingga Nabitta sendiri ri wettunna melo lisu ri pammasena Puangnge, nasappai sahaba'na. Niga sahaba'na kamanang makawe ri Nabitta? Iyanaritu Jibril, punggawanai punggawana malaika'e. Ri wettunna engka malaikat maut melo cabu nyawana Nabitta, aga napau? Makkeda, "Tegani pale sahaba'ku makkukuangnge?" Nakkedawi malaikat maut, "Iya sahaba'mu makkukuangnge we, engka ko ri yase'na langie, itaksiai ri sininna malaika'e." Coba, Pak. Coba, Pak. Nabitta melo lisu ri pammasena Puangnge, naiyakia Jibril ipakkurru sumanga ri yase'na langie, itaksiai ri sininna malaika'e. Memang massahaba'i Nabitta sibawa Jibril, naiyakia Jibril sendiri podangngi Nabitta, "Ya Muhammad, isy ma syi'ta fa innaka mayyitun." Oh Muhammad, jama menenni melo mujama Muhammad. Mo mappammula ele lattu arueng jama-jama linomi bawang melo mujama, silakan. Meloko mappammula ele, okko mubawang tangngana galungnge, silakan. Okko mubawang kantoroe, silakan. Tapi ingarrangi Muhammad, fa innaka mayyitun, engka maneng tu cappa'na. Engka tu cappa'na pidi-pidi matae, engka tu cappa'na akka-akka ajewe, engka tu cappa'na sininna pangkaukengnge, iyanaritu amateangnge. Ya, jadi jama menenni meloe mujama, passangke mujamana. Tapi engka tu cappa'na naseng Jibril, iyanaritu amateangnge. Yang kedua, makkeda Jibril, Qis ma syi'ta fa innaka majziyun anhu. Muhammad, poji menenni maladdae mupoji. Jadi idi umma'na Nabitta, poji menenni maladdae mupoji. Mupoji barang-barangnge wajar, mupoji beneta wajar, mupoji lakketta wajar, mupoji maccarita narekko maccarama tauwe, silakan. Ya. Tapi makkedaiwi Jibril, "Fa innaka majziyun anhu." Sininna iyatu anu mupojie pasti massarang manekko tu matu. Pasti massarang manekki tu matu. Yang ketiga, makkeda Jibril, "Wa'bud ma syi'ta fa innaka mufariqu anhu." Muhammad, hiduplah engkau sesukanya, Muhammad. Mo mappammula ele lattu arueng, de' mumelo mabbaca Akorang, silakan. De' mumelo jama-jama madeceng, silakan. Jama-jama sala melo mujama, silakan. Tapi issengi, mappammula tu moto tinromu, lattu lewu ko ri wennie, nacata maneng tu malaikae. Nacata maneng iyatu malaikae sininna akka-akka ajemu, sininna pidi-pidi matammu, sininna pangkaukammu, nacata maneng iyatu malaikae. Jamaah Tazkiratul Maut yang sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga iyatu tanda-tandae menurut anre gurutta, ternyata itu tanda kematian itu ada tiga. Jadi tallu rupa tu pale iyatu tanda-tanda kematian. Yang pertama, engka yasengnge tanda menurut lontara, engka tanda menurut adat, engka to tanda menurut agama. Na iya tanda menurut adat, mabiasa riangkalingana, yangkalingai tomatoatta riolo, mabiasa yangkalingai we, makkeda narekko engka sarra moni, ya biasa ero. Ko engka sarra moni, mabiasa makkedaiwi tomatoatta riolo, engka tau melo nala ri kampongnge. Pertanyaan, tongegga iyaro? Ya. Apakah betul itu? Makkeda ko engka sarra moni, engka tau melo nala ri kampongnge. Ternyata itu betul. Tongeng. Ya, jadi ko engka sarra moni, mabiasa tu sallai ananae riawa, yarega kalloloe riawa, makkedai, iyana matoae muala, makkedai tomatoae, bah, lammu topaha nyawana iyana naiya wae. Manangka iya tomatoa melo nabberea. Itu menurut adat. Jadi ko engka sarra moni memang engka tu malaikat maut melo maccabu nyawa. Tapi parellu si ipaham madeceng makkedae, iyatu sarrae menurut penelitian, menurut penelitian itu mampu melihat malaikat maut jaraknya 70 kilometer. Jadi belum tentu yako engka sarra moni wedding jadi okkoro Batu Lappa melo nala. Nasaba 70 kilometer naita menenni malaikat maut turun. Jadi aja natamatau narekko engka matu sarra moni, aja natamatau nasaba dia mampu melihat malaikat maut dari jarak 70 kilometer. Terus yang kedua menurut adat. Nah, iya menurut adae, yang kedua, iyanaritu mabiasa si toriolota yangkalinga makkeda narekko engka tau mappoto tallu sibawa, iyatu biasa nala munri tangngae. Ya, biasa nala munri tangngae, sehingga makkedasi neneta riolo, iyatu talluko sibawa, kokkokko manu seddi makkatenniwi, barakkuaganna ko appa. Narekko engka malaikat maut melo maccabu nyawa, iyanatu manue majjulluang. Manangka je manu melo najjulluang, melo passokongi malaikat maut. Ya. Itu menurut adat. Nah, iya tosi menurut lontarae. Menurut lontarae. Iya tosi menurut lontarae, itu tanda-tanda kematian itu 100 hari ke bawah. Ya, bettuanna 100 mani anninna, Nalisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala, idi maruru lontara. Kapan kita mau mengetahui hal seperti itu? Makkadani anri gurutta ariolo. Narekko meloki missengi amateangnge, makkadai kapan itu bisa terjadi, maka silakan baring tanpa menggunakan bantal. Leuki tanpa menggunakan bantal, nappa tatiroi indo kajeta. Uppanna namulleni mita indo kajemu, maka sabbarani, seratu mani iyatu essona. Ya, seratu mani essona ini menurut lontara. Iya tosi menuru pitung essoe, ya, urikkasi pitung essoe, uppanna nasamarata manenni iya daddongnge tai lisu bawanni lo bolata, pitung esso mani iyatu. Ya, lisu bawanni bolata ku samarata manenni iya daddongnge tai. Engka tu biasa mapance matanre, ya, ku samarata manenni iyaro. Ai, lisuni iyalo pakassi-gassingi anreta. Pitung essoe tu nia tu muruntu. Ya, igi pu yang terasa metu. Terus menuru lontarae, uppanna nalanynya'ni empat unsur di dalam tubuh kita, sabbarani. Pekko bicarana iparessa ro, mabiasa napahanni iya tu riolota. Agi aro? Yang pertama, iya ku ipasigeso iye oli pada oli na dena nammoni, maka hati-hatini, lanynyani tu alusu'na tanae ri watakkaleta. Karena kita mempunyai empat unsur. Yang pertama unsur tanah, unsur api, unsur air, dan unsur. Ya. Jadi, iya eppa ewe unsur yang kita miliki, ya ku meloki misseng makkeda engka mopiga unsur tanah di dalam tubuh kita, itu ipasigesoi oli pada oli, uppanna de'na nammoni, maka sabbarani. Ya. Lanynya'ni unsur tanah di dalam tubuh kita. Yarega buluae ipasigeso, narekko de'na nammoni, lanynya'ni iyatu. Unsur air di dalam tubuh ini, pekkogi carana iparessa, uppanna napurasi talliwa cakke'na tauwe, liwa sipallang. Maksudnya, iya motoi sekarang tudang-tudakki na pole iyaro liwa cakke'na, talliwa to pallana, macakke papallasi. Berarti unsur api di dalam tubuh ini sudah tidak stabil lagi. De'na na stabil ya. Unsur air, pekkogi carana iparessa. Yalaki wai, ipamitti ria olie. Narekko de'na nattamma, lanynya'ni iyatu unsur. Lanynya'ni unsur air di dalam tubuh ini. Engka manyameng ladde iparessa. Namo anana macca mutomma iyewe, agi aro unsur angin. Pekkogi carana iparessa, yang penting de'na nannappasa, mateni iyatu. Iyaro liwa gampanna iparessa iyaro. Yang penting de'na nannappasa, mateni iyatu. Jadi, itu menurut tanda lontara, iya tosi agamata, iya ku engka nampibbi ri pakkalawanganna iye anningngewe, berarti itu tanda 100 hari lagi. Na iya tosi menurut siessoe, ya, iya ku mapecani iye ubung-ubungngewe, maka hati-hati ni. Sesso mani iyatu de'na mudah biasa. Nigi-nigi puada kalimat la ilaha illallah tamangngi suruga. De'tu namakkedai Nabitta, tamangngi suruga, de'na leppang ri neraka. Tapakessingini? Engka matu tau tama ri suruga, naiyakiya leppang yolo neraka, nappa matterru tama suruga. Engka to tau tamang suruga, de' nalleppang neraka, langsung mettoi mattarru ri suruga pammasena Puangnge. Jadi kumillo doangngi tauwe, aja tama makanja sanarekko makkadaki, "E Puang, tapatamangnga suruga Puang." Naiyakiya makkada to panritata, liwa pakanja'na, liwa pakessinna, liwa pagallona, narekko mello doakki makkadae, "Aja lalo Puang, tapagessaika neraka." Nasaba ku engkaki narekko tamammi bawang suruga, siapa tau leppaki yolo neraka, tapi ku salama'ni neraka, mesti mattarruki tamang ri suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Jadi ku mello doangi tauwe aja tapatamanga neraka, Puang. Pasti suruga natonroi tu. Tapi ku makkedaki tapatamanga suruga, Puang, tama mua ko tu suruga, naiya ke ipaleppa ko ilo neraka ibissa-bissai. Itu bedanya. Jamaah Tazkiratul Maut yang sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gangkanna tapakessingiwi. Dan ini sangat penting, Pak. Ini sangat penting, Pak, Bu. Mabiasa tau narekko engka lemmi tatommadang, mabiasa kajili-jili bawammi. Ya. Sikanja-kanjana iyaro narekko loki mita tommadang, orang yang sakaratul maut, lauki bacangangi surah Yasin. Menreki bacangangi surah Yasin. Naiyakia engka to tau langsung tosi mala surah Yasin, padahal de'gaga jenne'na. Padahal iya tu narekko moloiki tommadang itu ada adat-adatnya, Pak. Engka maneng ada-ada'na iya tu. De'na langsung bawa to mala surah Yasin nappa ibaca. Yang pertama adatnya itu, lauki yolo mattarru mala wae jenne. Nappaki lisu mala Akorang, tabukke surah Yasin, kita bacakan surah Yasin di sebelah kirinya. Ukkuki telinga kirinya, bacakan surah Yasin. Jangan di atasnya, jangan pula di sebelah kanannya. Magai? Nasaba iya tu di atasnya, iya tu na nonroi roh keluar. Iyanaro nonroi roh keluar, iya tu biasa narekko engka tau lisu ri pammasena Puangnge, mabiasa bulla matanna iya tu. Jurra matanna. Kenapa? Dia melihat rohnya keluar. Iya ku bullani matanna na lisuni ri pammasena Puangnge, isuroni tu tauwe tutui matanna. Na iyana mabiasa mega tau, manangka to laingnge nasuro tutui matanna keluargana. Sikanja-kanjana, narekko engka tau mate itu yang paling bagus itu adalah keluarganya. Yaku lebbi kanjana narekko bainena, narekko lakkai mate. Bainena, ya. Aja na to laingnge magai. Makkadia tu jasate, lammupa nyawamu, manangka to laingnge musuro tutui mata terakhirku, na engka ko tu iko e beneku, ma tata sibawa, manangka to laingnge musuro tutui mata terakhirku. Idi tutui. Makkedaki, de yussengi baca-bacana, Ustaz. Manyamami baca-bacana. Tangkalingi madeceng. Bismillahi millati ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Tasukku ninno. Ya. Itu diganjilkan. Ya, ku kesisengi na depa na tattutu, kasih cukup tiga kali. Tiga kali masih melalap matanya, pagganna iwekke annang. Wekke annangngi bulla mopi matanna, Ustaz. Pagganna wekke sera. Bulla mopi, lariki. Nakaje-kaje mate de tu. Ya. Jadi, bismillahi millati ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ini surah Yasin luar biasa, Pak, Bu. Uppanna, na iya nattiwi ilasanna tauwe namate, pasti mitti wa matanna iya tu tauwe narekko ibacangngi surah Yasin. Pasti mengeluarkan air matanya. Barakka'na iya surah Yasin. Tacobai. Narekko engka tu tau madang, na iya naro lasanna tiwi mate tabacangngi surah Yasin, pasti massu wae matanna iya tu tauwe. Yaku iya mettoro allalanganna namlisu ri pammasena Puang. Jadi jangan di atasnya, jangan pula di sebelah kanannya. Okko di sebelah kirinna narekko tummat. Kenapa ulama itu nattiaki bacangngi sebelah kananna? Detto nalaraki naiyakia makkedai kuwaddingi okko di sebelah kirinna. Maga di sebelah kanan? Karena sebelah kanan itu adalah tugasnya malaikat maut untuk mencabut nyawa. Jangan sampai okko di sebelah kanan mabbaca Yasin, nasala cabut malaikat. Ini tu mabbaca Yasin nala. Ya, jadi aja ke sebelah kanannya, jadi okko ke sebelah kirinya. Surah Yasin itu luar biasa. Tannia bawang tau mate. Mabiasa engka tu salah paham. Mabiasa kasi mabbaca Yasin to ko masigie. Makkadasi, "Mega si pakkampong mate. Sura to mate si ribaca." Padahal itu surah Yasin luar biasa. Luar biasa. Niga jero surah Yasin? Sebenarnya itu Yasin, Pak Bu, narampe anre gurutta okko ri As'adiyah. Ternyata surah Yasin itu adalah nama Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aga buktinna? Mabiasa nala salawat tauwe. Mabiasa nala salawat tauwe. Ya. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Asanna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yakku engka masalata, baca surah Yasin. Engka anatta batta, bacaka surah Yasin. Engka inratta, wajai. Anakku surah Yasin ya loluna. Engka lakketta kajili-jili, bacaka bawani surah Yasin. Ya, na makkappo masiga. Ya, de suro bacai Yasin na mate de. Ya. Jadi surah Yasin itu luar biasa. Tania bawang makkada to mate pa nacocok. To madappa nacocok, de tania. Makurang-kurangi dalleta, bacaka surah Yasin. Engka arisatta de tammenre, bacaka surah Yasin. Tapi engka nagguruang anre gurutta okko ri As'adiyah Sengkang. Ternyata iyatu pale ku ngarisang itu tau, engka nabaca-baca itu tau. Saya pernah praktekkan ini di Batu Lampa ya. Ya, engka napake tau iyatu arisan. Bukan cuma arisan, na nigi-nigi baca iwe aya iwe. Uppanna-uppanna na iya amalakang amala, amalakang iye aya iwe. Maka tellu, yang pertama, dilindungi hartanya. Yang kedua, diberikan rezeki tak disangka-sangka. Ya. Yang ketiga, makessingi atuo-tuongeng linona nennia atuo-tuongeng akhirat. Agaro engkai nabaca tu panritata narimakkadana, "Inna haza la rizquna ma lahu min nafad." Iyanaro baca. Amalkan itu setiap sudah salat subuh. Ya, ku pura subuh, tabaca wekke 100 iyaro. Ya, ku de taulle, wekke 33. Ya, ku kita amalkan itu marepet ni tapake, silakan gunakan di arisan. Pekko bicarana, ko rekko okko arisangnge melo ripake. Yang pertama, ri wettu rioki'na asangnge, baca lalang ati iyaro. "Inna haza la rizquna ma lahu min nafad." Tauki ni asatta. Pas igoccengi, bacasi, "Inna haza la rizquna ma lahu min nafad." Pas luppa i kertas seddi, tabacani, inna, pakassingini bacana, "Inna haza la rizquna ma lahu min nafad." Uppanna-uppanna na ibukka iyatu agagae, narekko tannia metto asatta menre, pasti asanna tauwe. Jadi sabbaraki narekko asanna tauwe menre. Ya, pakkalima tau, tapi insyaallah. Ya, ku iyaro tamalkan pasti. Ya. Jamaah Tazkiratul Maut yang sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gangkanna ri lalenna iye kesempatangnge we, iyaro kasi minang lisuni ri pammasena Puangnge kepada keluarga yang ditinggalkan, sabbaraki moloi putoto'na Puang Allah Ta'ala. Nasaba makkada metto tu pepatae, seukuran kebahagiaan dikala kita bersama, seukuran itu pulalah kesedihan di saat kita berpisah. Tammaka sipoji-pojimmu ri wettummu sibawa-bawa mopa, sikototu matu peddi'mu ri wettummu risalai. Sikotu matu peddi'mu ri wettummu risalai. Gangkanna, iyami pada isappae makkukuangnge me, pekkogi carana kasi. Na engkaki lolang ri lebo'na iye linona Puang Allah Ta'ala. Na engkaki lolang ri lebo'na iye linona Puang Allah Ta'ala, weddikki matu salama lino, salama ahera. Nasaba dua mitu wattu, Pak Bu, engka wattu mattaneng-taneng, engka totu wattu mingala. Makkotomiro anak loloe nennia tau matede, itu ada hubungannya. Aga iyaro makkedai gurutta okko ri Mangkoso, Napuadai makkadaiwe, ternyata kematian itu padami laona tau bangnge. Aga battuanna? Taussenni, mabiasani engkalinga, mabiasani iparattekang makkada iyatu anak loloe, narekko bunga jadiwi ibbangngi daccolinna dimulai kalimat Allahu Akbar, Allahu Akbar. Naiya tosi to matewe diakhiri dengan la ilaha illallah. Aga battuanna? Makkeda gurutta, battuanna aga? Sipulampe-lampe'na umuru'mu tuo ri lobo'na iye linoe, padami to tobbangnge. Padami to mabbangnge tauwe. Narekko meloki salama okko ri lolongatta iyewe linoe, maka lakukanlah kalimat sebelum la ilaha illallah, iyanaritu Allahu Akbar sibawa hayya alal falah. Mari kita menang. Nasaba iya je tu yasangnge hayya alal falah itu cedde bawa sisalana sibawa paggalungnge. Yaku makkada iya tauwe hayya alal falah, berarti mari kita rame-rame ke sawah. Melo pada, aga battuanna, magero na melo pada, nasaba iya tu paggalungnge adalah lambang kekuatan yang sangat kuat, pakkareso. Jadi kumeloi tauwe salama, akkareso laloki ri decengnge, barakkua engka wedding tattara-tanang mati ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Na iya meloe ri tanang matubangnge we, amala iya engkae wedding maringeng-ringeng ijama, namatana matti timbanganna ri esso ri munrinna Puangnge. Ada tiga amalan yang bagus kita jadikan sebagai lalang mencari amalan. Ya. Nasaba makkedaki, degaga ro amala maringeng-ringeng ijama. Engka tellu amalan maringeng ijama, mario Puang Allah Ta'ala. Narekko ijama iya gagaewe, yang pertama, iyanaritu as-salatu ala waktiha, salat tepat pada waktunya. Massempajangki narekko naratteni waktu sempajangnge. Majamami ijama iwe ri sesena to mabiasae, matana itu ri sesena to de'e na mabiasa. Jadi matana ri sesena to de'e na mabiasa. Yang kedua, birrul walidain, berbakti kepada kedua orang tua. Passangka menanni culemu, iya engkae madoraka lao ri dua pejadianna, passangke pannimbolomu. Passangke pakeang kabbammu, pake menanni iyatu pakeang kabbammu, de' tanre pupu'mu matu ri esso ri monrinna Puangnge, narekko tomatoammu melo madorakai. Banyak orang di luar sana, narekko ita jama-jamanna luar biasa. Luar biasa jama-jamanna. Tetapi manengka de' nelo sidapi balanca. Kita tidak bisa menutup mata, kita tidak bisa menutup telinga, Pak, Bu. Maega tau narekko itangngai jama-jamanna luar biasa, tetapi manengka de' nelo sidapi balanca. Namo makkaddaro guttummu, pussu linromu, suju assowanni, tapi ku madoraka ko lao ri pejadiammu, de' to gaga angka'mu ri sesena Puang Allah Ta'ala. De' gaga angka'mu ri sesena Puang Allah Ta'ala. Saya sering sampaikan ini, narekko lao maccarama, saya sampaikan ini. Kenapa? Sumber daripada rezeki itu, rekko melo ko runtu'i decenna yang namanya rezeki itu, maka perbaikilah jampanganna tomatoatta. Pakessingi bawang jampanna tomatoatta. Iyatu yasengnge tomatoa, ma min rajulin yanzuru ila wajhi walidihi, kataballahu lahu hajjatal mabrura. Nigi-nigi tau tangnga-tangngai tomatoanna nasaba pandangan kasih sayang, maka hajjatal mabrura, runtui appalang, pade appalanna narekko menre haji mabrur. Coba. Itangnga-tangnga bawang tomatoae runtu menanni appalang. Apalagi ku jampangi menang. Jadi pakessingiwi bateta. Nigi-nigi tau sering membuka tangan orang tuanya, telapak tangan orang tuanya, maka pasti mallari dalle'na iyatu nanae. Ya, Biasangnge bukka limanna, de'na ibukka bawang loki passa bukkai, alengngi doi. Namo 20 pisabbu iyatu mariorang tu yasengnge tomatoa. Nasaba idi ritellae tomatoa, kita merasa bangga narekko engka kasi nalekki nabalancaini anakta. Luar biasa. Jadi pakassingiwi jampanganna tomatoatta. Sugi, wedding jadi sugi ko ri lebo'na iye linoe. Wedding jadi engka otomu iko anana'e, mappipangkakki, makkibarang-parakki, naiyakia seddi de mulle bete tomatoammu, iyanaritu parillo doanganna seddi anak tomatoa lao ri wija-wijanna, iyanaro degaga mulle kala. Degaga mulle kala iyatu. Nanigi-nigi anana madoraka lao ri datu pajadianna, makkatanniwi namarunrung, makkalejja namaruttung, taccokkongi tammaccolli, tannatengkengi peppaja, tammate ri peppaja, lino lebbi-lebbipa matti ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala. Jamaah Tazkiratul Maut yang sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, yang kedua, amalan yang sangat ringan dikerjakan, namatana timbanganna matti ri esso ri monrinna Puangnge, iyanaritu mappidecengngi lao ri dua topajadiatta. Terus yang ketiga, amalan yang sangat bagus dikerjakan, ringan dikerjakan, iyanaritu jahidun fi sabilillah, jihad di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jihad di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, yasengnge jihad bukan berarti kita harus perang, kita harus pertumpahan darah, bukan. Tapi yang namanya jihad, iyanaritu kita menahan nafsu, tahan-tahan iyaro nafsu. Ya. Terus yang terakhir, appai sipa'na to riolota, iya engkae wedding ripake ri wanuatta iye wekkatteo, narekko iya tapake we, insya Allah pasti makassingi atutungatta, makassingi hubungatta padatta ripancaji nennia Puang Allah Ta'ala. Aga iyaro? Yang pertama, pasangi lampue, bolaiwi lampue. Na iya ritellae lampu, makkeda to riolota, monri oloi napateroang, monri tangngai naparaga-raga, monri-monriwi napampiri, monri asei napatattiki, monri awai naparompui. Battuanna ada, tegi-tegi tottong iyatu to lampue, pasti makessing akkegunana ri padanna ripancaji. Dan saya rasa ini adalah konsep pertama dilakukan Nabi ketika berdagang, sehingga diberikan gelar sebagai Muhammad Al-Amin, Muhammad to malampue. Nalawarekkadami tu tomatoatta riolo, narimakkadana, lempu parialatungang, sanresang nawa-nawa, de'na paballeang, narekko to lampu tuli ola sitonra, macio ko tu malampu, tapi ko to de'na malampu mewa sitonra, makkada tosi to riolota, nakalau situ bicara, nampi ko sinau-nau. Yang kedua, sipa'na to riolota iya engkae wedding ipake ri wanuatta iyewe, iyanaritu gattangnge. Gattang itu adalah prinsip. Prinsip yang baik adalah asseddi-seddingengnge. Yako makanja mui asseddi-seddingenna to katteongnge, narekko makessing mui asseddi-seddingenna to katteongnge, macawai anu mabelae, maringangi anu matanae, malomoi anu masukkarae. Terus yang ketiga, sipa iya engkae wedding ripake lolang ri wanuatta iyewe katteong, iyanaritu awaraningangnge. Tapi parellu tapaham madeceng, na iya awaraningangnge de'tu napada-pada sibawa asaggakengnge. Na iya asaggakengnge nalulu maneng, anu sala, anu cocok nalulu. Lebbipi nalulu'na narekko anu sala. Naiya tosi yasengnge awaraningang, iyanaritu mampu menyelesaikan satu masalah tanpa harus menggunakan kekerasan. Naselesaikangngi seddi masalah dengan lemah lembut, naselesaikangngi seddi masalah sebelum rirampu i kawalie ri wanuanna. Terus yang keempat, iyanaritu accae. Na iya ritellai acca, ia mampu memikirkan, makkeda iye linoe bukan kehidupan yang sesungguhnya, tapi kehidupan yang sesungguhnya engkai matu ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala. Jangan sampai kita menyesal, nakannani tu aya'na Puang Allah Ta'ala narimakkadana, "Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal shalihan inna muqinun." Eh Puang, uitani paccallamu Puang, wangka Uwengkalingani Puang paccallata, urasakani paccallata Puang, tapalisuka Puang lisu lo lino makkabua amala madeceng. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, tannia na onronna to makkabua deceng okko, okko mettomi tu lino tau makkabua deceng, mancaji bokong pammawari lele ri pammasena matu Puangnge, ripake mallala matti ri esso monrinna Puangnge. Jadi pakeni, pakassingi menenni, pamege menenni bokong pammawaretta, barakua engka matu tapake mallalang ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala. Jangan sampai okko ki tangngana lalangnge nacappui bokongnge, sehingga pakassingiwi tanah-tanah decetta, sehingga napuadani neneta riolo, nakkadai attanenni tanah-tanah deceng, naribollo nasababi amala, natabbaca akurang pabbua suruga, na iya buana riangngalai saba rakka passempajang, rinampu ri pandu sakkae, rinasui ri ori puasae, narekko manasuni, risampuni nasaba cenning ati, namanyameng kininnawa, na aja nakannaki paccalla bomba kuburu, nato pada lele ri pammasena Puangnge, nassabari nasaba salama mannennungeng. Jadi mungkin inilah barangkali yang sempat saya sampaikan pada kesempatan ini. Sebagai kesimpulan, iyanaritu padecengiwi bateta lolang ri lebo'na iya linoe, attaneng menenni tama-tama deceng, barakua engka matu wedding tapake mallalang ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala. Jamaah Tazkiratul Maut yang sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, mungkin inilah barangkali yang sempat saya sampaikan pada kesempatan ini, memmaregi kepada engka maneng mopa ri tawanna tau. Iya engkae tassalewe janci tassorosi ulu ada, tallugga ada pura, tappinra assiturusang, mabbicara naparapi, mabbenru tepupi napaja. Tennapodo ri lalenna iya katteong, engka mopi lolongengngi kalawing ati, pada iruntu pada idukka, upa'na lampue malampe sungai, upa'na gattangnge mawijai, upa'na awaraningengnge parenrengnge ri wanuwae, upa'na akkaresoe mappalao massappa dalle. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mari kita tutup dengan doa. Ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam, summa ila ruhi. Ya. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Ghaffar, ya Dzal Jalali wal Ikram. Allahumma ighfir laha warhamha wa afihi wa'fu anha. Allahumma inna nas'aluka salamatan fil qubur wa afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa taubatan qablal maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'da. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut wan najata minan nari wal afwi indal hisab. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma la ilaha illa anta subhanaka inna kunna minaz zalimin. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis sama' wa huwas samiul alim. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma ighfir lana wa liwalidayna warhamhum kama rabbayana shighara. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya rabbal alamin. Wabillahi taufiq wad da'wah wal irsyad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin jamaah Tazkiratul telah disampaikan oleh Ustaz Jumadi SPdI. Mudah-mudahan bisa menjadi pembelajaran bagi kita semua, terutama kepada seluruh keluarga yang ditinggalkan. Dan berakhirnya pembacaan doa tadi, maka berakhirlah acara takziah kita pada malam hari ini. Mewakili keluarga besar almarhumah mengucapkan banyak-banyak terima kasih atas kehadirannya bapak-bapak dan ibu-ibu sekalian. Dan bila mana ada hal yang tidak berkenan, tidak sesuai dengan harapan bapak-bapak dan ibu sekalian, mewakili juga keluarga besar almarhumah memohon maaf yang sebesar-besarnya. Mari kita menutup acara ini dengan bersama-sama membaca hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.